Atau meunan geuwoe Nabi beungöng uroe teubinyong-binyong Nabi. Kiban cara geupeugah haba umat, teumasok bak sahabat-sahabat nyang laén. Kheun Abu Jahal. Maka Abu Jahal leubeh kalon Nabi ka teungoh-teungoh, le bukon bahasa-bahasa peulencong. Dak tanyoe pernah cit, abu-abu tanyoe kan peugah ngon gampông. Maka kalau ureueng sigoe-goe teuma, "Ih, kana ribu teuma ka, puna berita baru." Padahai kalimat tanyoe nyan uroe. Uroe. Rumoh peulencong. Kan? Ditanyong oleh Abu Lahab dan abu-abu laén. Teumasok Abu Janda nyan. Nyang keubiet Abu Janda, nyang beuteuka ngon Abu Lahab. Mantong na di Mika bahaya Abu Lahab. Nyoe ureueng hana ikheun baca media sosial teuntang politik di Jakarta, hana beutôi Abu Janda. Paling bahaya. Jih kon Islam, tapi ayat Al-Quran dia mampu diterjemah ban laén pun. Hebat that ureueng. Jih nyang buet-buet arti makna-makna nyang terkandung di dalam Al-Quran nyoe. Jih kon Islam, doktor. Hebat that ureueng. Dah, mari kita peugah contohnya. Jadi, kembali pula, yang akan dibahas oleh Allah Taala tidak masuk logika atau logik pikiran manusia. Hana tamong. Makanya dimulai dengan kalimat subhanallah, subhanallah. Asra yang telah memperjalankan hambanya dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, nyoe ka hal yang di luar daripada jangkauan pikiran manusia. Hana pikir. Utak manusia hana pikir lagi. Karena betul, Allah Taala antara Masjidil Haram nyoe sama-sama ada. Masjidil Haram nyoe teuletak di nanggroe Mekah, sedangkan Masjidil Aqsa teuletak di Palestina. Antara Masjidil Haram dengan Masjidil Aqsa, lhèe boh neugara nyang talewati, barô trok u Palestina. Meunyoe peugah, meunyoe ta-ukur bak masa nyan, perjalanan alat transportasi atau kenderaan paling nyan kan unta watèe nyan. Unta dan kuda. Meunyoe pesawat terbang golom na, moto golom na, Honda golom na, watèe nyan. Satu-satunya alat transportasi adalah unta. Meunyoe tajak dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa watèe normal, nyoe adalah butuh watèe 3 buleuen teuntèe. Nyoe dalam cerita Mi'raj. Kan? Dalam cerita Mi'raj, baru cerita Isra. 3 buleuen baru trok teuntèe. Maka dalam ayat nyan pakon jeuet hana meusambong, pakon hana geupeugah Mi'raj. Kan dalam ayat nyan hana geupeugah Isra. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila masjidil aqsa alladzi barakna haulahu. Meupat geupeugah Mi'raj. Hana geupeugah haba Mi'raj nyan. Nyang na Isra. Bèk hana mampu jaweueb tu, hana mampu jaweueb. Nyan. Dah, nyoe pat cit, pat ayat nyang menyatakan na Mi'raj, kan ulôn neutanyong bak teungku-teungku laén. Pakon geupeugah Isra Mi'raj, padahai Mi'raj hana dalam ayat nyan. Hana geupeugah. Asra bi 'abdihi lailan masjidil haram, minal masjidil haram ila masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Hana geupeugah Mi'raj beutôi pun nyan. Geupeugah lom bak ayat nyang laén barang abéh Al-Quran tadi, yaitu ayat nyang ka lheueh baca bunoe, "Laqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha." Inan nyang na cerita Mi'raj, hana meusambong ngon ayat nyoe. Pakon Allah Taala nyang jeuet keu peutanyaan, pakon hana peugah tiga Isra dan Mi'raj? Sedangkan dakwah yak deungon Isra Mi'raj, hana lam Al-Quran Mi'raj. Kan? Nyang na geupeugah Isra. Allah Taala hana habéh geupeugah. Nyan jawaban jih, pakon hana habéh. Meutingkat Isra mantong dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa hana tingkai patéh lom, apalagi tapeugah Mi'raj, kita sudah lihat tujuh ke mustawa Sidratil Muntaha, Rafraful Aqsa, bahkan ke Arasy berjumpa dengan Allah, leubeh lom hana patéh. Sedangkan jiôh antara Masjidil Haram 3 buleuen barô trok woe. Seudangkan Nabi Muhammad meuneumpôh dalam waktu 3 jeuem ka trok Nabi woe. Maka nyoe nyang lôn peugah nyoe, ukuran Isra Mi'raj nyoe kon ukuran utak geutanyoe. Keucit ukuran iman. Iman. Nyoe berbicara iman, kon berbicara utak. Maka sangat fatal ureuëng nyang mengukur hukum, mengukur suatu hukum Allah dengan logik, dengan pikiran. Kon ureuëng nyang ka meudalam jinoe, kan macam ureuëng belajar jinoe. Itu belajar bak dayah hana that peunteng, jak bak duta majelis taklim hana that peunteng. Peue nyang tapeureulée lam hukum lam Google nyoe, nyan, nyan. Kon nyan, nyan ureuëng jinoe. Jadi belajarlah melalui Google, melalui buku-buku, sejarah-sejarah dan lain, sehingga pemahaman jih, iman jih hana sesuai dengan harapan dalam Al-Quran dan hadis. Bahkan berani nyang menerjemahkan Al-Quran dan hadis dengan sesuka hati kiban ulée jih. Jadi, agama nyoe berbicara agama hana bisa ukur dengan utak. Utak geutanyoe hana meupiké. Di tanjong. Nyang peureulée keupeugah Isra dan Mi'raj nyoe adalah kon maunya Allah. Kon maunya Nabi, tetapi maunya Allah. Meunyoe maunya Allah, hana mungken nyang han teujadi. Oleh nyan kalimat ukeue asra bi abdihi. Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya. Allah takalon hati memperjalankan hamba-Nya, berarti Nabi Muhammad kon geujak keudroe. Na nyang ba. Berarti meunyoe na nyang ba, bisa teujadi. Makanya oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah, watée dihadapkan dengan sidroe pemuda yang sangat jenius, sangat cerdas, bunoe nyan, ketika Nabi berpidato, pah begini di atas podium, diolok-olok oleh sidroe ureuëng pemuda, "Ya Muhammad, uroe nyoe meunyoe gata beutôi na geuisra oleh Allah, atawa geupeumireuk oleh Allah, ujoe kabeuet gaki kiblah. Oh lheueh kabeuet gaki kiblah, kiblah teuk bék kabeuet, beuet kiblah teuk. Waktu bersamaan." Nabi Muhammad geupatéh, geupatéh keupeue? Geupeue kiblah, beuet tadi. Ka, pemuda nyan, ka beuet kiblah teuk, nyang blah uneuen nyang bunoe bék kabeuet. Maka Nabi kiban cara ka beuet bandua blah deungon watée nyang bersamaan, pasti ubak alah lom kheun Nabi. Bak watée nyan jidikte banmandum jamaah nyan, ka beutôi Muhammad nyoe pungo, ka beutôi Muhammad nyoe hana waras, ka beutôi Muhammad nyoe sulet. Jangankan keu langét tujoh, keu Sidratil Muntaha, atau langét tujoh, haram keu Masjidil Aqsa, pihak mantong di ateueh bumoe hana mampu geugrak. Nyan beutôi-beutôi. Nyan meunyoe seucara logik, seucara akal, nyan ka akan diterima. Ureuëng beutôi-beutôi mandum nyan, haba aneuk muda nyan. Maka di situ harus cukup iman. Nabi seorang rasul hana mungken dilée. Maka nyoe pun nyoe nyang peureulée tadi, nyang berbicara nyoe kon berbicara akal, tapi berbicara iman. Nyang keuh nyan seubahagian ureuëng nyang ka tamong Islam murtad, keuluar dari agama Islam, dan seubahagian nyang laén seumaken mantap. Apa maka ureuëng nyang pertama mempercayai Isra dan Mi'raj? Ureuëng nyang, oh, selanjutnya oleh Allah dan Nabi, tapi kalau dia hanya model nyoe, ureuëng hana tentu. Kemudian satu jawaban yang Muhammad, ulôn ada buah yang meureumpok menjadi jangan itu. Itu yang jawab. Jadi, karena aneuk muda nyoe meurasa droe ka beutôi, beutôi bangga wajah biet droe bak Saidina Ali. Nyoe meusti sedangkan tingkat Muhammad, geupeureujoe untuk Saidina Ali, lagée nyang teubilang lom tadi. Ya, beuna-beuna bak Saidina Ali. Untuk bak Saidina Ali, beuna. Lagée nyoe Ali. Jadi, kamoe nyoe meujak bak kamoe meulakée jawaban dari Muhammad. Peue jawaban? Geupeugah beuulang keu Isra dari Masjidil Haram keu Masjidil Aqsa. Beungoh nyoe ka trok uroe nyoe. Dan na peugah lom jikeu jimireuk trok u langét tujoh, teumbus langét tujoh, bahkan sampai keu Sidratil Muntaha, keu Mustawa, Rafraful Aqsa, bahkan trok keu Arasy. Beungoh nyoe ka jiwoe keunoe, cuman bunoe keuneuk jeuet dari kiblah, Dan jeuet peugah tu bèk turot dari nyang peurtama nyan hana jaweueb. Geujaweueb bak droe Ali. Oh, nyoe beutôi, agak ijak keunoe keu lôn beutôi. Beleh, kamoe rumoh lagèe akhé Saidina Ali. Kamoe rumoh sigoe saboh kubu nyang beunama Kubu Zulfakar. Jitarek kubu bak ulèe, Saidina Ali ka na oh, kubu. Dapat gerak dari nyoe, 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 nyoe. Jitarek kubu, kubu luwa, tajak keunoe. Tajak beutôi, hantom kubu. Jipike peue kubu nyan, mungken hana merasa takot. Oh, tahu dengan Saidina Ali, jitarek kubu, kubu, utoh tadi. Badan até, ulèe até. Maté. Jadi, bak watèe nyan karulah di antara sahabat-sahabat nyang laén, "Ya Ali, pakon lagèe nyan tindakan gata? Muhammad geuyue jak bak gata kon geuyue jok, kon geuyue koh sapeue, tetapi geuyue koh huköm, geuyue jok jawaban." Geuseuôt oleh Saidina Ali, bila beutôi oleh gata. Rasulullah saboh-saboh hal nyang ka geuyue peututoh huköm bak lôn, han ék geupeuke lé Rasulullah, sedangkan Rasulullah geupeuuloe, apalagi kah nyang kheun Saidina Ali, nyang kheun nyan jawaban nyang beutôi. Nah, kadang-kadang tanyoe tindakan hana tacok lagèe nyan bak saboh-saboh saat. Saidina Ali luar biasa. Maka Saidina Ali lagèe nyoe, kadang-kadang jiteubiasa Rasulullah, jicok sahabat bermacam-macam ureueng. Na ureueng nyang sangat tuha, di antara laén Abu Bakar. Keberhasilan Rasulullah dalam memimpin sahabat, peuet droe sahabat nyoe banmandum latar belakang berbeda. Maka ureueng nyang jenius dan cerdas, apabila ingin berhasil dalam segala hal, harus cocok ngon geutanyoe, bèk cocok saboh macam ureueng. Nyan, nyan kunci. Peue taék kunci. Apalagi taék kunci. Telah takalon ngon. Bèk itu lagèe dari teungku, dari teungku, dari teungku. Guna awak teungku ngon droe nyan. Jadi, nyang cara Nabi Muhammad meunan cit, Abu Bakar, ureueng nyang paleng tuha nyang cukup jenius pikiran. Segala pertimbangan, segala hal-hal nyang na Rasulullah, le pertimbangan bak Abu Bakar, keunan menuju bak Abu Bakar Rasulullah. Oleh nyan ureueng kaya, yaitu peue Saidina Utsman. Saidina Utsman nyoe saudara nyang sangat luar biasa harta kekayaannya. Ureueng kaya, ureueng kaya dalam menyukseskan segala program-program beliau untuk mensyiarkan agama. Nyang keulhèe adalah Utsman. Nyang keudua Umar, Umar bin Khattab. Umar bin Khattab nyoe juga ureueng nyang sangat beuhe, sangat preman dan cerdas, dan juga nyang paling penting ureueng nyang teubeut. Nyang beurani koh-koh huköm, koh-koh takue gob, jicok, Saidina Ali. Nyoe nyang boleh diulang. Nyoe salah saboh ciri khas atau cara Rasulullah untuk memperjuangkan saboh program yang sangat besar. Jadi harus merekrut para sahabat-sahabat dari semua kalangan. Nyoe saboh. Jadi, berbicara akal, kan? Berbicara akal, huköm nyoe hana mesti harus tamong lam akai. Padahal, meunyoe tapike jawaban secara akal meuteumé cit Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma karena dasar ureueng hana meuiman, apapun alasan, hana penting. Jinoe lôn peugah lôn jaweueb secara akal, hana lôn jaweueb secara iman. Meunyoe Abu Bakar, uroe beda. Saidina Ali dijak ureueng nyang peututoh huköm peututoh sapeue. Di Abu Bakar na cit seubahagian abu-abu nyang laén jak meuhadab Abu Bakar. Abu Bakar, "Ye Muhammad," peue kheun Abu Bakar? "Muhammad tabrak pungo ngon dak." Peue pungo? Bukon jeulaih jak dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, na dipiléh lé oleh peue lé. Tabrak ilah ka Muhammad nyoe. Jinoe peugah bak droeneuh hai Abu Bakar, peue neupeuteh? Tujuan awaknyan meungat Abu Bakar nyoe bèk lé peucaya keu Muhammad. Peue kheun Abu Bakar? Soe nyang peugah nyan? Nabi Muhammad? Beutôi. Meunyoe Nabi Muhammad, nyan bak watèe nyan Abu Bakar hana geuteupeue, hana geuteupeue lam Nabi nyang beutôi Isra oleh Allah. Meunyoe Muhammad nyang peugah, Rasulullah nyang peugah, Nabi Muhammad nyang peugah, ulôn tuan siribèe goe lé nyang peugah akan ulôn tuan peucaya. Peue jaweueb pada abu-abu nyang laén nyang jak bak Abu Bakar nyan? Beutôi-beutôi Abu Imam dari Muhammad. Peue teupeugah hai? Sadaqta, kheun Abu Bakar. Maka Abu Bakar nyan mendapat gelar dengan Abu Bakar Siddiq. Jadi hana sedikit pun merasa ragu dengan Rasulullah, apapun setiap orang. Hana mantong istilah gob, hana tamong istilah gob. Nyan, inoe sifat Abu Bakar. Apapun gosip, fitnah-fitnah yang merajalela yang dibawa kepada Abu Bakar, Abu Bakar tidak menerima. Karena Abu Bakar betul-betul percaya kepada Rasulullah. Rasulullah. Nyoe, nyoe. Jadi, tanyoe akan padum-padum droe ureueng paléh lam donya nyoe. Paléh inoe, ikut teumanyong teuboh lakoe. Bahang gahoe tajak, hék tatugoe SPP lagi. Nyoe ureueng inong ka paléh. Paléh peukheun agam, na cit paléh agam, disipat kuat, dibiyeu agam. Nam idong geuh rumoh raya, pulang rumoh atau rumoh mak tuan. Meunyoe meudak ulèe sipat bak leumo, na buah bunoe. Asai nyoe, jadi krak rumoh jeuet keu jambu bunoe. Mulai ajok keu mak jih utang. Krak dua krak kureueng dari lam lanong nyan, dari nyang ka dibilieng bunoe, akan dibilieng asai ureueng depan buah jak lam kulét. Oh, yo, ada yang bilieng. Hanjeuet rôh-rôh deungon mak tuan dua krak. Ukeue, ukeue mak tuan jeuet keu masalah raya. Nyoe bukan beutôi hai ibu-ibu, nyoe paléh ureueng agam. Nyoe lakoe paléh. Paléh ureueng inong, teuma nyoe teuka lakoe paléh ureueng agam. Di sipat buah di bilieng ha. Nyoe peue pakai nyan ibu-ibu di luwa krak ukeue. Ijok geutanyoe sikrak ukeue han habéh geutanyoe. Di luwa krak ijok ukeue krak ukeue sinan habéh mata bajée. Hana ingat keunan, payah ingat keunan bapak-bapak dan ibu. Nyoe paléh ureueng agam. Oh, lihat paléh raja. Paléh raja di teuka haba barang gasoe. Nyan barang gasoe nyang jeuet keu raja akan na fiteunah-fiteunah gob, akan na sandiwara-sandiwara gob. Peucaya apa? Hancolah negara. Meunyoe tapeucaya deungon humor-humor atau fiteunah-fiteunah, tadeungoe haba, tapeucaya haba ureueng-ureueng sembarangan. Nyoe paléh, ikut raja paléh. Oh, nyan paléh rakyat diba peurintah rata sagoe. Nyoe bahaya pih. Nyoe ikut kali, ba fiteunah keunoe, ba fiteunah keunoe, ijih hana paih, inoe hana paih, inoe paih, ijih hana paih. Salah keunoe, ureueng bak jih. Duek lam gampông nyoe pih hana paih, duek lam gampông jih pih hana paih. Nyoe ureueng paléh nyoe. Jadi, karena tujuan jih ba fiteunah rata sagoe. Nyoe hana tuho teuh haba ureueng jameun. Paléh inong diteumanyong teuka lakoe, paléh agam disipat buah dibilieng asoe, dibilieng asoe, paléh raja diteungoh haba barang gasoe, paléh rakyat diba fiteunah rata sagoe. Nyoe, nyang peureulèe geutanyoe imani atau peureulèe geutanyoe ketahui ikut-ikut ureueng nyang paléh. Kembali kepada cerita bunoe Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar adalah ureueng pertama membenarkan peristiwa Isra dan Mi'raj. Jawaban secara logis atau secara akai geutanyoe na cit. Nabi Muhammad kon geujak keudroe geujak Isra, tetapi diba oleh Allah, oleh Allah. Jadi ketika diba oleh Allah, Nabi Muhammad teurimong beureh. Kan? Teurimong beureh. Hana geujak keudroe, hana geujak keudroe, tapi keudroe. Ikat dua daki tiga, dua tiga tu hana mampu geuangkat daki secara waktu yang bersamaan. Tetapi nyoe diba oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang kedua, setelah tapeugah ada banyak bacut-bacut tepat, karena nyoe peristiwa Isra dan Mi'raj, Bapak-bapak dan Ibu-ibu sekalian, hana habéh watèe, walaupun poh limong-limong hana peugah. Lôn akan lôn tuan sampaikan mantong sesuai hikmah dari peristiwa besar tersebut. Latar belakang atau penyebab. Maka segala sesuatu yang terjadi dalam dunia ini berarti na penyebab. Na sebab, na musabab, na akibat. Ya? Hana maté di dalam tu kan maté. Dagée, pakon maté demam, pakon maté karam lambé, pakon maté bukok lambé. Nyan banmandum seubab, padahai Allah Taala jeuet keu maté tanpa seubab. Tapi awai didahulukan seubab oleh Allah Taala. Sama nyan, meunan cit peristiwa Isra Mi'raj nyoe, awai geuciptakan seubab oleh Allah Taala atau latar belakang. Peue peunyeubab? Salah saboh peunyeubab adalah nyang peureulée lôn bahas di sinoe, Nabi Muhammad pada thon nyan sangat berduka yang luar biasa. Kenapa kon? Karena dua droe ureuëng sebagai pendamping beliau yang sangat berjasa, besar pengaruh untuk memperjuangkan agama Islam, pergi untuk selamanya menghadap Allah Subhanahu wa Taala, tinggallah Nabi Muhammad sendirian. Ho ureuëng nyang pertama, peurumoh droe gobnyan yaitu Khadijah. Nyang keudua, paman gobnyan yaitu Abu Thalib. Dubna jasa Khadijah, dubna jasa Abu Thalib kepada Nabi Muhammad nyoe luar biasa. Lôn peugah bacut mantong. Jasa Khadijah. Kon sama-sama nyang beutôi. Khadijah nyoe sidroe ureuëng nyang ka janda, umu 40 thon, geunikah deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan posisi Khadijah nyoe sidroe ureuëng nyang sangat kaya, dermawan, dan bangsawan. Luar biasa kekayaannya, orang terkenal di nanggroe Mekah watée nyan. Siti Khadijah dipinang Rasulullah, dipeugah secara ringkas, sehingga geumenikah deungon Rasulullah. Meunan geumenikah deungon Rasulullah, Siti Khadijah nyoe banmandum geupakée harta kekayaannya geubantu Rasulullah memperjuangkan agama. Nyoe Khadijah. Ha? Khadijah. Habéh, bahkan dalam saboh sejarah, jatuh miskin Khadijah. Habéh banmandum harta. Oh, ka habéh harta bak saboh watée, geumoe lah Khadijah. Nyan neudeungoe, Ibu? Halo? Nyan neudeungoe dah? Apakah ureuëng padum droe mungken hana deungoe? Dah. Nyoe bicara Khadijah. Neudeungoe geutanyoe beujeuet keu Khadijah. Oh? Bahkan Rasulullah sangat berduka, Khadijah meninggal. Dan peugah bacut, jasa Khadijah nyan luar biasa untuk Rasulullah. Habéh harta banmandum disumbangkan untuk memperjuangkan program Rasulullah, visi misi Rasulullah untuk melanjutkan perjuangan Islam. Habéh jatuh miskin Siti Khadijah. Oh, ka miskin bak saboh saát geumoe lé Nabi. Oh, geumoe geutanyong lé Nabi, "Pakon ya Umairah neumoe?" Maka Nabi Muhammad jareueng geuteu'oh nan keu peurumoh. Jadi, neuteupeu tanyoe, walaupun ngon peurumoh, apalagi ngon lakoe, geuteu'oh nan. Karena nyan adat. Ha? Allah Taala jareueng geuteu'oh nan Nabi Muhammad. Teumasok na dalam surah Bani Israil dari ayat nyang baca, "Asra bi abdi," Allah yang telah memperjalankan dengan hamba-Nya. Keupeue geukheun hamba? Pakon hana geukheun Allah yang telah memperjalankan Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa? Allah ada. Jadi, nyang peureulée teupeugah nyan, nan hebat Nabi Muhammad, Allah mantong han geuteu'oh nyan. Karena ureuëng nyang tanyong, pakon geukheun hamba, pakon hana geusebut Muhammad mantong? Kon leubeh jeulaih ayat, kan? Pakon geusebut hamba. Hamba nyoe pangkat Nabi Muhammad, geula Nabi Muhammad. Bék tanyoe ka tamong geula nyan. Tanyoe lé meunurot tanyoe hamba Allah. Nyoe hamba Allah. Peue lé ragu nyoe? Nyoe hamba Allah bukan? Tahu tak? Nyoe peugah jeuet, peugah jeuet. Karena beda diakui dengan mengakui beda. Ka, nyoe hana maksud lôn peugah ureuëng nyoe kon hamba Allah. Nyoe boleh lôn peugah sejarah nyang meunoe. Bahkan Nabi Muhammad disebut dengan hamba Allah dalam surah Isra nyoe. Pakon hana disebut dengan Muhammad? Karena Nabi Muhammad digelar dengan hamba nyoe pangkat. Jabatan Nabi Muhammad. Maka tanyoe adab, nyang boleh geupeugah adab. Adab udeb dalam donya nyoe beuna adab, sedangkan Allah Taala na adab deungon Nabi Muhammad han geuroh na. Dah, mana pakon tanyoe ureueng geuroh nyan hana keunong nyoe? Nyoe. Apalagi ureueng-ureueng nyang teuseugah. Bagaimana? Ujoe teukoh na jah dua. Ui, hai kejap ni, ni jai. Apa? Kenapa ni kau nak jah dua? Karena apa? Karena ni adab sopan yang harus dijaga. Nang ya Tuhan Teungku Karim, ni bukan Teungku Karim, Teungku Karim. Lam dunia pecah yang dipentingkan. Apa makna pecah itu? Hana adab. Nah, dan mungkin dah kamoe Abu. Maka Abu, jadi leubeh seunang kamoe dengan jabatan atau gelar. Abu, itu Abu Masjid Baru. Kan watèe takheun Abu Mustafa dikeue nyan, toh hana mungken. Walau na takheun Abu, hana keudroe na. Jadi harus kheun Abu mantong atau Abu Rambe Aceh, Abu Masjid Baru. Hana nyan. Jadi leubeh seunang ureueng takheun dengan jabatan. Juga yang kembali kepada cerita tadi adalah Allah geumeuhôi Nabi Muhammad dengan hamba. Karena apa? Hamba nyoe, keuhambaan Nabi Muhammad ka geuakui oleh Allah Taala. Meunyoe geutanyoe, tapeugah meunyoe hamba Allah mandum nyoe, tanyoe nyoe. Tapi Allah Dalam teuntèe, dalam teuntèe nyan. Akan hana mudah-mudah tanyoe keu hamba Allah. Hana mudah-mudah. Kiban nyang keu hamba Allah beutôi-beutôi udép dan maté hanya untuk Allah. Tanyoe nyang keu hamba HP, hamba harta. Soe le leubeh watèe tanyoe ngon HP ngon bayang. Nyoe geutanyoe. Nyoe tapi kamoe tateupeue droe peue nyoe hamba Allah nyoe teuka. Nah. Soe le abéh watèe taseumayang deungon HP. Le abéh ngon HP, bak lagèe nyoe droe hamba HP. Soe le abéh watèe tanyoe tahareukat, takeureuja deungon ibadat. Le abéh watèe takeureuja, berarti hamba harta. Contoh nyang paleng bagah adalah Tuhan tu. Su azan bak masjid. Hayya 'alal falah. Apa artinya? Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nyang tu maksud azan bak masjid. Tanyoe beutôi mantong di rumoh. Hana meurasa teupanggil meubacut pun. Hana meurasa yo lam até meubacut pun óh tadeungoe azan. Hana rôh tajak meuseujid óh deungoe azan. Tapi deungon su HP, HP tajak, tapi tanyoe lé teupeu dua puluh. Teng, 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 dua puluh. Dua puluh enam tu lah, orang tu HP. Nyan panggilan lam HP. Layakkah geutanyoe malam ka teuseubut droe hamba Allah? Beulômlah. Beulômlah. Jawaban tak teuka. Tak tahu. Kenapa belum teuka lagi? Makanya tapeugah dulu pakon disebut dengan hamba Allah dalam surah Bani Israel bunoe nyang ka teubaca lam Al-Quran, karena hamba Nabi Muhammad nyoe ka diakui keuhambaannya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sementara tanyoe uroe nyoe peugah droe hamba Allah, geulah ka mantong. Tetapi Allah mengakui atau tidak, nyoe belum tentu, belum tentu. Bisa jadi geutanyoe hamba harta, bisa jadi geutanyoe hamba HP, bisa jadi geutanyoe hamba pangkat dan jabatan. Ka meupat? Nyoe ka na teupeue lé aneuk. Atau lagèe nyoe, dak neupreh-preh lagu, nyoe neupreh lagu, tam lagu, di awai tu. Nyoe boleh lagu, itu lagu ureueng katuri tadi. Mulai tu. Kan? Tengah tu sebab lain sama bukan lain lagu. Nyan dah jauh. Peue nyang kira-kira nyan dah lagu. Tapi lagu cukup mana. Undang beudé mantong, undang lôn. Nyoe untuk Meulabu. Ka, wah. Ka. Jadi Nabi Muhammad geuhôi deungon Humairah. Pakon leumô ya Humairah atau bunga nyang keumerah-keumerahan? Karena pakon disebut Humairah keu Siti Khadijah. Khadijah nyan putéh bungong mawar, putéh mirah, kulét nyan putéh jambu mirah, beutôi-beutôi lagak. Kon lagèe kulét nyoe, lagèe titik tadi. Siti Khadijah beutôi-beutôi putéh mirah, maka geuhôi lapak atau nama kasih sayang Muhammad deungon Umairah. Peue makna Umairah? Bunga mawar. Kiban bunga mawar, putéh dan mirah. Pakon leumô ya Umairah? Ulôn tuan mo ya Rasulullah. Karena harta ulôn tuan ka habéh. Sehingga tersinggung Nabi Muhammad dan merasa sedih. Karena ka leumô harta ka habéh, ngon peue geubayeue lom. Ngon Nabi Muhammad ka leumô. Ya Umairah, neupeumeu'ah lôn, tapi nyoe harta nyang ka gata pakai untuk jalan Allah nyoe hana ulôn tuan boh-boh banmandum nyang akan jiseudeukah, dan Allah akan geubayeue nyoe keu gata di Yaumul Mahsyar. Barô ikut dibeudôh Khadijah, "Ya Rasulullah, kon ulôn tuan mo nyoe karena habéh harta, hana lé harta kon nyan. Tetapi ulôn tuan mo nyoe habéh harta karena hana mampu lé kubantu droeneuh, ya Rasulullah, untuk memperjuangkan agama Islam. Hana cukup jok lé, ya Rasulullah, nyan pih nyan ulôn tuan mo." Kon weueh keu harta, tapi bunoe karena hana cukup jok lé bantu Nabi. Uroe nyoe, ya Rasulullah, keuneuk droeneuh teupeu. Nyan peugah, ulôn tuan peugah bacut keusetiaan Khadijah. Bukan hebat Khadijah dengan Nabi. Nah, uroe nyoe beuna geuteupeue oleh Rasulullah. Seandai jih uroe nyoe hana lé harta ulôn tuan, badan ulôn tuan rela droeneuh pakai untuk jak prang fisabilillah, untuk memperjuangkan agama Islam. Neuba tuboh ulôn tuan, neuba jasad ulôn tuan, teubukti dalam peperangan, na saboh nuek, na saboh parék nyang hana mungken neulikeu oleh droeneuh, ya Rasulullah. Neucok lôn neutumpông lam parék nyan sebagai jeumbatan droeneuh menuju keudeh jak geubela agama Allah. Na rela ulôn tuan keu droeneuh, ya Rasulullah. Kon ulôn tuan mo nyoe karena ka habéh harta, tetapi uroe nyoe jasad ulôn tuan rela neupeuduek lam nuek sebagai jeumbatan droeneuh. Ya, syiarkan visi misi, program droeneuh membangkitkan syariat agama Islam di ateueh permukaan bumoe nyoe. Nan kasih sayang, kepercayaan, dermawannya seorang Khadijah, akhlaknya seorang Khadijah kepada Rasulullah. Bahkan sampai akhir hayatnya tidak pernah satu kata pun yang menyinggung perasaan Rasulullah kepada, yang menyinggung perasaan Rasulullah dari Khadijah nyoe. Maka bukna hebat Khadijah nyoe, oleh karena nyan Khadijah, ketika Khadijah nyoe meninggai, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat berduka dan sangat-sangat merasa kehilangan, bahkan rasa nyoe jih gaki bandua hana lé. Nan perasaan Nabi ketika Khadijah nyoe pulang meninggalkan beliau untuk selama-lamanya. Maka disebutlah dengan tahunnya, dengan Amul Huzni, tahun dukacita karena Khadijah geutinggai Nabi untuk selama-lamanya. Peue keusimpulan daripada sejarah Khadijah nyoe dengan Nabi? Geutateupeue lé ibu, nyoe lôn peugah. Nyoe rahsia jih dan hikmah jih tapeugah sejarah nyan. Sidroe ureueng inong meuninggai, óh meuninggai sidroe peurumoh oleh lakoe atau yah aneuk, sangat merasa kehilangan dan berduka. Meunan dasar ureueng inong nyang meuninggai nyoe calon asoe syeuruga. Nyoe keusimpulan. Dan nampak keusimpulan ceritanya. Pakon keuneuk tuan peugah asoe syeuruga? Wan Khadijah radhiyallahu anha nyoe ka geujamin lé Allah asoe penghuni syeuruga. Pakon? Karena akhlaknya yang luar biasa dengan lakoe, dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika wafatnya, Nabi Muhammad sangat merasa kehilangan. Pakon sangat merasa kehilangan? Karena akhlak beliau luar biasa dalam melayani seorang suami, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka keusimpulan di sinan, sidroe ureuëng inong nyang meutinggai lakoe meurasa seudeh dan berduka, nyoe meunandakan ureuëng inong nyoe kalon asoe guru. Gampang. Dan diberi gampang untuk manusia syurga. Nyoe teuma maka disebutlah syurga seorang istri di bawah telapak kaki seorang suami. Ridha Allah tergantung ridha suami. Di mana seorang wanita, sidroe ureuëng inong, sidroe peurumoh meuninggai, sementara lakoe hana ukeue, hana sedikit perasaan pun nyang tersentuh ataupun hana pernah sakét, hana kenangan nyang brok deungon jih, maka tanda ureuëng inong nyan akan menjadi penghuni syurga. Cuma mulai kita peugah surah teubalik jih semua. Sidroe ureuëng inong maté, sementara lakoe hana masa sedih beutôi. Karena angkeuh jih lagée angkeuh jih. Meunan kira kon nyoe jameun di dalam akhlak maksudnya hana goe. Meupaké tiep uroe, HP hana aman, sibuleuen lhèe boh nyang laén. HP nyang SMS nyang hana jeulaih, langsung buka HP. Tiep uroe hana bak teupeugah SPG lagi. Lakèe lam peunjara sidroe lakoe. Péng lam dompet keunong hitung sabe. Nomor HP keunong sapoh sabe deungon nomor cincin. Asai nomor jak dikenal langsung keunong sapoh. Lanjut tapi HP masih nak. Ureuëng inong model-model nyan, keutika meuninggai, lakoe hana meurasa peudeh, karena hana pat pike. Hana pat Allah galak keu jih. Lom lam tuboh nyoe jih lansé, ureuëng nyoe ka langsong. Oh, taeu ateueh tuboh jih nyang kalau beuha lagée nyan jeuet meupeuteuntèe. Nyan, oh, lagée ungke tupée. Itu beutôi watée jak peureulée bak bansa. Meunyoe rumoh lagée ungke tupée, bèk, subhanallah. Bèk that. Lagak watée jak peureulée. Ngon tanyoe rumoh. Itu dah tok, dah won, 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 won. Bukannya perasaan. Peugah teuka ureuëng that-that ureuëng laén. Ada rumoh hana masa nyaman. Nyang penting ibu. Nyang peugah bunoe. Kamoe ureuëng agam, hana galak kepada ureuëng sombong. Lôn, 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 lôn. Ibu. Sabarnya. Maka leubeh-leubeh lagak ureuëng lé, bala abéh timbang lé, jalan mantong di mata. Anak Allah, hana apa sudah. Lom muka lagée boh pruet. Nah, nyang inti keuneuk peugah ureuëng inong model nyan. Keutika meuninggai arak lakoe hana meurasa sedih keu baju. Bangah teutamong na kama. Teutamong na kama ikut merdeka. Nyan meunyoe merdeka nyan. Ureuëng inong bak lagée meunandakan ureuëng inong nyoe calon asoe neuraka. Meukanan geubilang di bawah. Sidroe ureuëng inong meuninggai lakoe beuduka meurasa keuhilangan karena seutia dan lagak akai dalam rumah tangga, nyoe calon ureuëng inong nyoe calon asoe syeuruga. Sidroe ureuëng inong meuninggai lakoe hana meurasa beuduka, malah bahagia, malah ikan kheun merdeka bak jigoe. Nyoe meunandakan ureuëng inong nyoe calon asoe neuraka. Rencana kesimpulan itu nah. Dah. Beutôi peugah walau ureuëng luwa nyan. Jadi, jadi teungoh hana ureuëng, hana teungoh peugah. Nyan kon tetap lom. Ada ureuëng ramé, ureuëng luwa nyan, leubeh penting. Karena ka pasti ureuëng-ureuëng nyang meuiman, dum nam raya badai, dum nam raya ujeuen. Tapi hadir di masjid. Alhamdulillah, nyang hadir nyoe banmandum calon-calon atau syurga Allah Jannatul Na'im. Amin. Ka. Latar belakang Nabi Muhammad geuisra atau geujeubak adalah meninggalnya seorang istri. Ketika meninggal Khadijah, Nabi Muhammad rasanya digaki bandua blah nyang hana lé. Intinya, harapan semangat beliau seolah-olah putus, hana lé harapan. Tapeugah secara ringkas tadi, hana trok 2 buleuen keumudian meuninggai lom paman gobnyan bernama Abi Thalib. Nyang paman gobnyan nyan juga sebagai pelindung beliau daripada kejahatan-kejahatan ureueng Quraisy. Luar biasa dalam rangka melindungi beliau. Sehingga Nabi Muhammad bisa berjalan bebas di nanggroe Mekah bak watèe nyan karena ditakot keu paman gobnyan nyang bernama Abu Thalib. Di waktu yang bersamaan nyan juga Abu Thalib geucok pulang oleh Allah Taala atau meninggal. Peue kiban perasaan Nabi Muhammad duduk di saat nyan. Sehingga Nabi Muhammad peugah dekat di depan duduk tahu saboh malam. Pas malam tanggal 27 bulan Rajab, bak saboh thôn, Allah Taala karena sangat sayang kepada Rasul-Nya bernama Muhammad, hana mungkin Allah membiarkan Nabi berduka lama-lama dalam keadaan sedih, sehingga geupeurintah bak malaikat Jibril, "Ya Jibril, ka trôn keudeh u donya, neujak cok keukaséh lôn nyang teungoh berduka nyang bernama Muhammad. Aku ék keunoe meuhadap bak lôn, ulôn tuan hibur, akan ulôn tuan jok saboh hadiah untuk Muhammad nyan." Neucok, hai Jibril, Muhammad. Meunan peurintah Allah, langsung malaikat Jibril panyang seujarah, sigohlom trok bak Nabi Muhammad, geutamong lam syeuruga, geujak cok burak nyoe hai gata tale, sehingga geucok Nabi Muhammad tiba bak Nong Zamzam nyang geutuléh. Até nyoe panyang ceurita jih, troklah malaikat Jibril geujak cok Nabi Muhammad untuk geupeu-Isra oleh Allah, untuk geuhibur oleh Allah, menghadap Sang Pencipta, Raja di atas segala raja. Wal kesimpulan jih, ureueng nyang lagi berduka, Nabi Muhammad nyang lagi sedih, kon geujak tamasya, kon geujak bak teumpat-teumpat rekreasi, kon geujak bak binéh laôt, kon geujak u Bali, kon geujak libur, geujak libur droe u luwa nanggroe, u Turki atau Jepang dan sebagainya, tetapi Nabi Muhammad ketika berduka, beliau langsung menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Geujak cok seumbahyang, geujak cok seumbahyang bak Allah. Hadiah untuk menghibur Nabi Muhammad adalah sembahyang. Peue hikmah, bapak-bapak dan ibu-ibu, untuk geujak menghadap Allah? Menandakan bahwa sidroe ureueng nyang lagi berduka akan terhibur apabila dipanggil oleh seorang raja atau bahkan Allah Subhanahu wa Taala. Jinoe lé contoh ubé lôn tuan peugah. Lôn teungoh seudeh, lôn teungoh seudeh lôn peugah. Tiba-tiba trok surat dari Jokowi. Nyoe lam peugah Allah, nyoe peugah presiden. Jokowi ya, Jokowi ya, hana meu'oh-'oh. Aku hana meu'oh-'oh, menteri ni lagèe bui tu. Menteri agama. Peue agama tadi? Ka. Jadi diundang tu oleh Jokowi, trok surat kepada Teungku Bakhtiar, harap menghadap Presiden Jokowi pada hari bulan, tanggal bulan ke Istana Negara di Jakarta. Surat. Nyan untuk surat bak droe, nyan surat hana teukeubah lom. Uba lom bak komputer, kuyue print, kugot raya tulésan, kufoto, kushare bak HP. Oh, undangan presiden, undangan presiden. Bukan memandang dah. Karena pesan presiden bukan undang. Nah, meunan cit Nabi Muhammad nyoe geumeuhôi oleh Allah raja di ateueh raja, raja segala-galanya di ateueh donya. Teuntèe Nabi Muhammad terhibur. Nyoe nyang penting. Kesimpulan yang kedua, Geujak cok salam. Kenapa harus salam? Sidroe ureuëng nyang lagi bermasalah, sidroe ureuëng nyang lagi berduka, sidroe ureuëng nyang lagi musibah meutimpa-timpa, bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, solusi geutanyoe dari mengeluarkan diri dari masalah adalah salat. Nah, pakon geujok salat? Karena dengan salatlah Nabi Muhammad yang mampu menahan diri daripada segala kesedihan dan akan mengeluarkan atau solusi daripada segala masalah. Ka meupat kesimpulan jih. Nyoe hikmah kadang-kadang nyang ureuëng laén sakai peugah. Keupeue jak peugah teuntang Isra Mi'raj, kadang-kadang nyan cit teuntang nyan. Nyang peureulée teupeugah nyoe inti daripada Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila geutanyoe udeb dalam donya nyoe bermasalah, musibah menimpa sabe-sabe musibah, berarti jih ada masalah dengan salat kita. Perbaikilah salat geutanyoe. Kepada Allah lah nyang geutanyoe curhat. Kepada Allah lah nyang geutanyoe meungadu droe. Kepada Allah lah nyang geutanyoe talakée tulông, yaitu dengan mendirikan salat lima waktu dalam sehari semalam. Insya Allah engkau akan selesai daripada segala masalah dan udeb geutanyoe akan selalu nyaman, terhindar daripada kesusahan. Salat solusinya. Gampang. Nyoe Nabi nyang ka geupastikan masuk syurga oleh Allah Taala, tetapi berduka juga geuselesaikan dengan salat. Nyan keuh jeuet geutanyoe nyoe ibu-ibu, adik-adik lôn nyang mantong muda-muda nyoe. Na masalah lam keuluwarga. Karena tanyoe lam donya nyoe hana nyang hana masalah. Apa? Hana nyang hana masalah. Ibu-ibu na masalah, bapak-bapak na masalah. Ibu-ibu di TV muka-muka anak-anak tu. Na masalah dalam kehidupan geutanyoe dalam rumah tangga. Cuma cara mengeluarkan diri atau solusi daripada segala masalah adalah dengan mengerjakan salat. Nyoe mata ka teuléh keu dia dulu. Halo. Ka, ata tanyoe peugah haba laén, dak nyoe meungieng laén. Nyoe, nyoe lôn jodoh nyoe. Nyoe lôn peugah haba laén, laén dak nyoe lôn peugah haba ureueng laén nyoe geutanyoe. Laén dak nyoe lôn peugah haba, tanyoe lôn peugah haba, tanyoe jih lôn peugah haba. Udah demikian, Pak Ustaz. Tuan. Juga ada lagi yang kita tahu. Mana fokus dia buku, oh, ini perkara. Bincang tu. Apa? Ya. Apa ada? Masalah demi masalah menimpa dalam keluarga tanyoe adalah solusinya salat. Tacurhat tanyoe bak Allah. Keudeh talakée tulông, keudeh talakée peutunjuk. Ngon ibu-ibu nyang muda-muda, bèk curhat bak até, bak dunia maya, bahaya. Nyoe kon lé masalah ngon lakoe ngon yah jih, peugah lé bak até. Nyan rata-rata ureueng inong model nyan. Keupeue tajak peunguman? Karena ka ta-share bak media sosial, dalam Facebook atau Instagram, geutanyoe upload hal rumah tangga geutanyoe, karena arti tabuka aib droe. Nyoe nyang le ureueng inong hana beutôi. Ureueng inong bangai. Karena beutôi, karena apabila nyan tasebarkan bak media sosial, kon menyelesaikan masalah, hantam lo. Facebook nyoe hana tanggong peuselesai masalah. Makin meutamah runyam masalah. Karena beutôi, cit hana teuh ureueng nyang keunan itu. Itu tu dawa kami baca-baca, baca. Oh, ini masalah, ini masalah. Bah, tak ketemu orang. Akan dia datang mendatangkan dirinya sebagai ureueng nyang penengah. Pura-pura membantu, pura-pura merayu, akhé-akhé jih panyang-panyang laju baca dalam media sosial, lakée nomor WA, sehingga panyang-panyang laju baca, hancolah di dalam rumah tangga, ureueng nyang peukaru nyoe, ureueng nyang ketiga nyoe, akhirnya Hana lagée peugah. Hana lagée nyoe, ureuëng beutôi-beutôi nyang ureuëng agam. Nyang peugah nyoe, nyang gadôh. Oh, kam, aku kok. Apalagi sidroe ulôn bisa jih ditinggai lakoe droe karena ngon tanyoe, galak keu tanyoe. Ngon hana dua nyang keunoe meunan ka teucok. Kamoe pakon lakoe droe jih sinoe nyang ka beujasa dalam udeb jih, nyang kana aneuk, kana hareuta, ikon tinggai. Apabila ngon tanyoe, ngon tanyoe, itu nyang leubeh istimewa mereka nyoe akan tinggai nyoe. Nyoe rahsia. Rahsia kamoe dah. Meunyoe teugadang nyan teungku nyoe, maka bék teukeujot deungon dunia maya. Karena bukan tasya dalam media sosial yang punya masalah dalam keluarga bukan menyelesaikan masalah, tetapi akan menambahkan masalah. Mantong cit teumpat curhat nyoe nyang mulai. Nah, inti daripada ikot deungoe dakwah malam nyoe, teumpat curhat dengan segala sesuatu masalah adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengerjakan salat. Nyan solusi. Dakwah. Nyan solusi geutanyoe daripada mengeluarkan diri masalah. Biasa geutanyoe bermasalah, bermasalah. Bukan dia peugah penuh, hana ureueng nyang hana masalah. Lalu ureueng lagèe nyoe. Udép hana karu-karu dalam rumah tangga.